Sverrir, svekkjandi tap, jafn og spennandi leikur. Þetta alltaf skemmtilegir leikir en vissulega kannski skemmtilegir að klára á með sigri. Já, algjörlega. Veist, þetta var alveg hörku leikur og örugglega hérna skemmtilegur fyrir áhorfendur, þúst. Hraði, barátta og svakali hitni. Þriggjastegskotum frá báðum liðum og hérna við erum að spila þrjusum vel mest allan tíman. Leiðum megnið að leiknum en við klárum þetta ekki. Það náttúrulega mjög svekkjandi. Það er bara, þúst. Það verður erfitt að sofna í kvöld, hugsum, skilur ef og hefði og allt það, en hérna, en margt jákvætt í þessu og við þurfum að þú veist, byggja á því og hérna, og bæta ýmislegt líka. Hvað myndirðu segja að það hefði gert svona úrslitin? Ég meina, var það bara logið með þessa, já, viðbjóðsluðu eða glæsluðu þrista hann í lokin, eða hvað? Já, auðvitað, taldi það rosalega að þeir náðu það með einhverjum fjárhagslega fórskoti og hérna voru þeir fóru ekki upp í 60 líka einu sinni eða eitthvað, ég man ekki en það náttúrulega svolítið dýrkeft í okkur, svekkjandi, við erum að kasta boltanum svolítið oft frá okkur úr innköstum og svona og hérna, það dýrt þegar uppi staðið, þá eru þeir að fá auka síðan sem þeir að skora og þetta svona hlutu sem við þurfum að fara yfir og við þurfum að laga í sammenningu að við eigum ekki að vera að kasta boltanum svo auðvitað frá okkur þó að sé verið að hérna, setja grimma pressa á okkur. Njarðvíkingar er aðeins stærri en þið inn í teik svona, er þetta eitthvað sem að þú hefur já, ég meina, ertu búin að vera að spá eitthvað í þessu hvernig þú leysið þetta í vetur kannski ekki, Keflavík ekki með stærsta liðið í deildinni Nei, við getum gert miklu betur við getum gert betur á þessu við vorum svo sem ekki í einhverjum rosalegu vandamálu með það þú veist, þetta var Ég man nú ekki nákvæmlega hvað þið vorum með marga þrista en þeir eru að skora náttúrulega rosalega mikið frá okkur úr þriggjastegaskotum og hérna það var ekkert að drepa okkur þannig séð þú veist þá við hefði skorað þarna einhverja körfur hérna stóru mennir þeirra en við getum gert betur í því og við getum hérna bara fullta hluti sem við erum eftir að laga og vinna í og við munum gera það Sverrir Það var dæmt á Jón hérna alveg bara fyrir fram að nefi á þér, var þetta villa? Já, hann átti að koma mikið fleiri villa. Takk fyrir þetta, gangi ykkur vel í vetur. Takk fyrir.